Alléluia. Amen. Je vais prier pour ceux qui ont été tapés Míado encore gbe ɖa. Parce que vendredi, jeudi, les gens disent qu'ils étaient en retard. Ah. Míagado gbe ɖa ɖe ame yiwo ke woƒo ƒoamekukua ƒo woa. Si tu n'étais pas sorti jeudi, Míedo gbe ɖa ɖe wo ta yawo ɖa ga. ou bien vendredi, c'est vendredi, non? Jeudi. Míedo Ok. gbe ɖa ɖe wo ta yawo ɖa gbe gake ame aɖewo be yewo ti megbe ta womete ŋu kpɔ gome le gbedodoɖa me o. Ceux qui ont été tapés, qui n'ont pas profité de la bénédiction, de la prière, Ame yiwo ke woƒo wo ƒoamekukua kpe ɖe ŋu gake womete ŋu kpɔ gome le gbedodoɖa me yawo ɖa oa. Amène, amène ton pagne là. Va déposer ça ici. Mikɔ miaƒe Depuis nuwo va. 2013. Eye wòxɔ C'est avɔ une ya réalité. Dépose ça là-bas. Eye tso ƒe 2003 avɔa nɔ kpɔtɔ nɔ egbɔ va se ɖe gbe. Nu yiwo gblɔ mi lea menye gli ye o, menye ŋutinya. Restez, restez, restez. On Yo. va prier pour vous. Mitɔ ɖe teƒe ya Ceux qui ont míado gbe été ɖa ɖe tapés mia ta. et qui n'ont pas eu de prière. Ame yiwo ke xɔ ba C'est un homme gake qui était en retard la fois passée. Ame yiwo ke Si tu as woƒo été tapé, que tu veux qu'on prie encore pour toi, tu peux venir. Nenye be wodoe ɖa ɖe ta wo nyitsɔ gake mete me na o. Plus de Edi prières, be ne c'est gadoe pas ɖa un ɖe péché. takea va. On t'a tapé, on a tapé le cadavre, on t'a tapé. Wodo kpo na o eye wodo kpo na ame kukua hã. Nous sommes dans des enjeux très importants. Enu yiwo míekpa ŋkɔ ɖe enu veviewoe. Parce que après cette semaine, Elabe kɔsiɖa ya megbea les grandes portes vont s'ouvrir. Agbo gãgã woaʋu na mí. Amen. Amen. Ŋukpe mele me o. Venez vite, venez vite, venez vite. Ne nya xɔ ba koa ba xɔ katutu le teƒe ya. Hein, toi aussi, tu n'étais pas là l'autre jour. Ah, wo hã me va nyitsɔ o. Ne wogbe ƒo wo koa va. Mawu ƒe Dites asi Seigneur atu ka o. Jésus-Christ, Migblɔe kplɔm ɖo Aƒetɔ Yesu. Je refuse la marque de l'esprit de la mort. Megbe kugbɔgbɔ ƒe dzesia. Ta marque me suffit. Aƒetɔ wo dzesia esu nam. Et je demande que ton sang Eye mebia be wo ʋu efface toute marque ne tutu dzesi ɖe sia ɖe et toute relation entre moi et la mort. Eye kadede ɖe sia ɖe yi ge ɖe nye kple ku dome. Toi, mort, Ewo eku à partir d'aujourd'hui, tso gbea dzi. Je déclare que je ne suis pas avec toi. Meʋu eme be nye megali kpli wo o. Je suis avec le Seigneur Jésus-Christ, Azɔ meli kple Aƒetɔ Yesu. celui qui a vaincu la mort et le séjour des morts. Ame yi ne ɖu ku kple tsiẽƒe dzi. Esprit de vie en Jésus-Christ, Agbegbɔgbɔ le Yesu Kristo me. Viens ressusciter tout ce qui est mort en moi. Va eye nàfɔ nu sia nu yi ku le menye atsitre. Merci Seigneur Aƒetɔ akpe pour la vie ɖe agbea ta au nom de Jésus-Christ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mettez vos deux mains sur vos têtes. Mitsɔ miaƒe asi ve da ɖe miaƒe tawo dzi. Saint-Esprit, Gbɔgbɔ kɔkɔe, esprit de vie, agbegbɔgbɔ. Toi qui as ressuscité Jésus d'entre les morts, Ewoe fɔ Yesu tso kukuawo dome. Ce matin, Ŋdia, je prie medo gbe ɖa que toute marque indélébile be dzesi yiwo katã matutu oa, soit brisée au nom de Jésus-Christ. Wogbã wo ɖa. Que ces marques soient effacées au nom de Jésus-Christ. Dzesiawo Yesu ƒe ʋu netutu wo ɖa le Je Yesu ƒe prie ŋkɔ me. maintenant Medo gbe que ɖa tu touches tes enfants. be nàka Que asi tu viwo touches tes ŋuti. enfants. Ka asi viwo Que tu ŋuti. touches tes enfants. Ka asi viwo Oh ŋuti. mort, Le ewo ku. où est ta puissance? Wò ŋusẽ Oh ɖe. mort, Ewo ku. où est ton aiguillon? Wò ti la La ɖe. mort a été engloutie. Womi klu ɖe La mort eku. a été engloutie. Oh, Miku. La mort a été engloutie. Womi ku. Reçois la vie. Xɔ agbe. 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 La vie en abondance. Agbe kple eƒe agbɔsɔsɔ. Sontabarakataya In mama. Jesus' name. Saint-Esprit, Gbɔgbɔ kɔkɔe. que la marque du sang Eʋua ƒe dzesi les accompagne. nekplɔ wo. Tu as dit, si le Fils vous a libéré, Egblɔ be ne vi la eɖe ga mi, vous êtes vraiment libre. Ekema mi zu ablɔɖeviwo vavã. Allez Mi heyi et entrez dans vos possessions. Eye miage ɖe miaƒe nuwo xɔxɔ me. Au nom de Jésus-Christ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Ce matin, Ŋdia, comme vous m'avez pris une journée, eyi mi xɔ ŋkeke ɖeka le asinye ta, je vais être bref. Ma anɔ kpoe ɖe nyama didi o. Donc, Pasteur Israël, à la fin, tu brûles ça dehors. Enuwua wa atɔ dzo nu yawo. Alléluia. Amen. Si toi, tu te rappelles, après, tu peux ramener, hein. Ne wo ya eva ɖo ŋku eŋlɔ be tsã eye eva ɖo ŋku be nane li tso ku gbɔ eku ƒome ƒe ame ɖe gbɔ na wa ete ŋu tsɔe va. Nous allons maintenant étudier sur la puissance de la résurrection. Azɔ míasrɔ̃ nu ku ɖe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ ŋuti. La puissance de la résurrection. Tsitretsitsi ƒe ŋusẽ. Alléluia. Amen. Des fois, nous ne connaissons pas ce que nous avons. Ɣeaɖo yia nu yi ke le mía sia mi medzena si o mi menyana eƒe kpekpeme o. Alléluia. Amen. C'est pourquoi j'ai aimé la chanson de la chorale. Eya ta hadziha ƒe ha yi ke wodzia edzɔ dzi nam. Et je veux qu'on me chante ça encore. Medzi be ne gadzi na mi ke. Parce qu'aujourd'hui, j'ai dit qu'il n'y a pas école de dimanche. Elabe megblɔ be gbea mi ma yi kɔsiɖa suku o. Faisons ce que Dieu veut que nous fassions. Eye míawɔ nu yi ke aƒetɔ la di be míawɔ. Demeurer en Jésus-Christ, woanɔ Yesu mea c'est doux. Enye nu yi ke vivie le ŋɔnɔe. Alléluia. Amen. Chorale, vous êtes là. Hadziha mi le teƒe ma migakpɔtɔ le anyinɔƒea. Chantez-moi la chanson et vous êtes assis. Wobe miadzi ha koa migakpɔtɔ le anyinɔƒe. Entonnez, même sans maître choral. Vous êtes tous des maîtres chorales. Ne hatoɖala megale o hã mia katã hatoɖalawo mi nyi ta mi dzi ko. Three, Alléluia. Go. Tegbe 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 aŋɔnɔ ŋini aŋɔnɔ ŋini ŋini. Anyi si anyi tsi kɔ ɖe zoe dzi. Chorale, venez les accompagner. Mi kpe ɖe wo ŋuti la. Ŋini ŋini. Ba, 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 ba. Ŋini ŋini. Aŋɔnɔ ŋini. Oh, aŋɔnɔ ŋini. Yowe dzi elo. Aŋɔnɔ ŋini. Iminalo. Aŋɔnɔ ŋini. Aŋɔnɔ ŋini. Aŋɔnɔ ŋini. Vareko aŋɔnɔ ŋini. Aŋɔnɔ ŋini. Vareko aŋɔnɔ ŋini. Va ɖo ekpɔ la. Gbede nana de tagu ne gbɔ o. Gbede. Tegbe tegbe aŋɔnɔ ŋini. Gbede, Gbede yome manɔ. Tegbe tegbe aŋɔnɔ ŋini. Yesu mena nɔ Vivi na lo aŋɔnɔ ŋini. Ye lo, aŋɔnɔɣini. Nɔ vivina lo, aŋɔnɔɣini. Dzi ye lo, aŋɔnɔɣini. Va, va ɖe kpɔ aŋɔnɔɣini, ŋɔnɔɣini. Va ɖe kpɔ aŋɔnɔɣini. Va, va ɖe kpɔ aŋɔnɔɣini, aŋɔnɔɣini. Va ɖe kpɔ aŋɔnɔɣini, ŋɔnɔɣini. Alléluia. Amen. Nous allons apprendre cette chanson Eha une ya. Autre fois, nous tous. Mía katã míagbɔ dzi ɖe gabubu me míasrɔ̃ ha ya. Alléluia. Amen. Dis Seigneur Jésus, merci. Gblɔ kplɔm ɖo Aƒetɔ Yesu akpe na o. Dis Seigneur Jésus, merci. Aƒetɔ Yesu a. Matthieu 16, Mateo ƒe agbalẽ ta wuiade à partir du verset 21. Tso kpukpui 21 Verset 21, verset 22. Kple 22. Quand Pierre a dit à Jésus Eyi Petro gblɔ na Yesu que tu es le Christ, be ewoe nye Kristo, le Fils du Dieu vivant, Mawu gbagbe la ƒe vi, Jésus a commencé par leur dire des choses. Yesu dze nyawo gblɔ ne yi ke wogblɔ nya ya. Mateo ta 20 kpukpui 21 va se ɖe 22. Tso ekema dzi la, Yesu de asi eƒe nusrɔ̃lawo fiafia me ale si wòle nɛ godoo bena wòayi Yerusalem eye wòakpe fu geɖe atso amegãwo kple nunɔlagãwo kpakple agbalẽfialawo si me eye woawui eye le ŋkeke etɔ̃a gbe woafɔe ɖe tsitre. Eye Petro ɖe kpɔe. Ah, esu. Amen. Amen. Dès lors, Jésus commença à faire connaître à ses disciples qu'il fallait qu'il allât à Jérusalem, qu'il souffrit beaucoup de la part des anciens, des principaux sacrificateurs et des scribes, qu'il fut mis à mort et qu'il ressuscita le troisième jour. Arrivé à un moment, Eva ɖo ɖoƒe ɖea quand les disciples ont commencé par connaître qui est Jésus, eye nusrɔ̃lawo va dze si ame yi Yesu nyaa Jésus a commencé par leur dire la mission. Ema ye Yesu gblɔ dɔdeasia na wo. Il dit, egblɔ na wo be que je vais aller à Jérusalem mayi ɖe Yerusalem et je vais souffrir eye teƒe ma makpe fu entre les mains des sacrificateurs. Eye nunɔlawo woafiam fu. Ils vont me mettre à mort. Woawum. Mais ce n'est pas la fin. Gake me yae nye nuwuwua o. Je ressusciterai. Magafɔ ɖe tsitre. Alléluia. Amen. Tous étaient morts. Ame sia ame ku. Mais aucun n'a expérimenté la résurrection. Gake ame yiwo katã ku dometɔ ɖeke mewɔ tsitretsitsi ƒe numetoto o. Aucun même n'a dit, quand je vais mourir, je ressusciterai. Wo dometɔ ɖeke mete ŋu do dzi gblɔ be ne mekua magafɔ o. Seul David a prophétisé Dawid ɖeka koe gblɔ nya ɖi qu'il ne verra pas la corruption. Be yeƒe ŋutilã magblẽ o. Mais il parlait de Christ. Vɔ nyagblɔɖi ma ŋutɔ hã menye etɔ ye o, Kristo ŋu wònɔ nu ƒo ku ɖo. Parce que sa tombe existe. Elabe eƒe yɔdoa kpɔtɔ li. Mais Jésus a dit, Gake Yesu gblɔ be quand moi je vais mourir, ne nyea mekua, je ressusciterai. Magafɔ. Alléluia. Amen. La résurrection de Jésus n'a pas été une surprise pour Christ. Kristo ɖe eƒe tsitretsitsia menye nuliliame na alo enuwɔmoya na ye ŋutɔ o. Matthieu 27, verset 62 à 67. Mateo ƒe agbalẽ ta 26 66. Kpukpui 62 tsɔ yi 69. Velia. Eye le dzadzraɖo ŋkeke ƒe ŋufɔke dzi la, nunɔlagã kple Farisitɔwo va kpe ta ɖe Pilato gbɔ gblɔ bena, Aƒetɔ, míeɖo ŋui bena, esi ameblela ma le agbe la, egblɔ bena, le ŋkeke etɔ̃ megbe la, Magati tre. Eya ta de se bena woadzɔ yɔdo la ŋu va se ɖe ŋkeke etɔ̃a gbe bene eƒe nusrɔ̃lawo magava afi ayi eye woagblɔ na amewo bena etsi tre tso ame kukuwo dome eye beble megbetɔ la nagavɔ̃ɖi wu ŋgɔgbetɔ la o. Pilato gblɔ na wo bena dzɔlawo nye ekem miheyi ne miadzɔe abe ale si mienya ene eye wodzo heyi ɖatre kpe la ɖe enu eye woɖo dzɔlawo afi ma. Amen. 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 Matthieu chapitre 27, verset 62 au 66e. Le lendemain, qui était le jour après la préparation, les principaux sacrificateurs et les pharisiens allèrent ensemble auprès de Pilate et dirent, Seigneur, nous nous souvenons que cet imposteur a dit quand il vivait encore, Après 3 jours, je ressusciterai. Les ennemis de Jésus, Yesu ƒe futɔwoa ils appellent Jésus imposteur. Woyɔ Yesu be nuƒodonamela alo ame yi ke va afi yi ke mele be ne va o ameblela ameblela. Et qu'est-ce qu'il a dit? Qu'est-ce que l'imposteur a dit? Eye alakpatɔ yiwo le yɔyɔa nu ka wogblɔ? Ce sont eux qui disaient, woawoe gblɔ bena mais au moment où ils disaient ça à Pilate, eyi ke wonɔ nya ma gblɔ na Pilatoa ils avaient déjà crucifié Jésus. Woklã Yesu avɔ hafi nɔ nya ma gblɔ na Pilato. Il est mort. Yesu aku. On l'a enterré. Eye woɖi hã. Mais le diable leur a dit, gake abosam de gbe je to me na wo pense que ce n'est pas fini. Be mexɔ se be ame ya ku ame kpɔ vɔ ɖe Parce teƒe ma o. que ce que j'ai expérimenté quand il était à la croix, elabe yi ke wonɔ atitsoga ŋua nu yi efu yi me kpea la fête n'a pas été rose comme on le pensait. Enuwo meyi ale yi ke míesusui alo ɖoɖo yi ke míewɔa o. La terre a tremblé. Anyigba ʋuʋu. Et quand même il mourait, j'ai encore perdu des âmes. Eyi ke wòkua eƒe kua me ŋutɔ hã megabu luʋɔwo ŋutɔ hã. Parce que le centenier même a dit, celui-ci est fils de Dieu. Elabena gbadagba ma egblɔ be ame ya mawuvi wònye. Alléluia. Amen. Et il y a eu le tremblement. Eye anyigba ʋuʋu. Beaucoup de choses se sont passées. Enu geɖewo dzɔ. C'est pourquoi le diable a peur. Eya ta abosam nɔ vɔvɔ̃. Ils sont partis dire que cet imposteur a dit, quand je vais mourir, troisième jour, je vais ressusciter. Woyi va yi gblɔ na Pilato be alakpatɔ ya egblɔ be ne mekua ŋkeke etɔ̃lia gbe magafɔ. Et qu'est-ce qu'ils ont fait? Eye eye wogblɔ nya ma kɔa nu ka wowɔ? Ils ont demandé qu'on garde la tombe. Wobia bena woneva yi dzɔ yɔdoa ŋuti. Alléluia. Amen. Lisez-moi Matthieu 28, míaxlẽ Mateo ƒe agbalẽ ta 22 versets 1 et 2. Kpukpui gbã kple evelia. Mateo ta 24 kpukpui gbã kple evelia. Ke le ŋkeke si dze sabat yome si nye kwasiɖa ƒe ŋkeke gbãtɔ ƒe ŋdi kanya la Maria Magdalatɔ kple Maria keme la wova yɔdo la kpɔ ge ɖa eye kpɔ ɖa anyigba ʋuʋu ŋutɔ elabena aƒetɔ la ƒe dɔla ɖi tso dziƒo va mli kpe la ɖa le yɔdo la nu eye wòbɔbɔ nɔ edzi. Amen. Etɔ̃lia dzi. Kpukpui etɔ̃lia. Eye eƒe kpɔkpɔme le abe dzikedzo ene eye eƒe awu fu tititi abe sno ene ke dzɔlawo dzo nyanyanya eye wozu abe ame kukuwo ene le ŋɔdzi le ŋɔ si wodzi na wo la ŋuti eye mawudɔla la gblɔ na nyɔnuawo bena miawo la migavɔ̃ o elabena menyae be Yesu ame si woklã ɖe ati ŋu la dim miele mele afi sia o elabena etsi tre abe ale si wogblɔ ɖi ene mite va kpɔ afi si wòmlɔ la ɖa eye miyi kaba ɖagblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo bena etsi tre tso ame kukuwo dome eye kpɔ ɖa. Edze mia ŋgɔ yina Galilea. Amen. Amen. Matthieu chapitre 28 du 1er au 7e verset. Après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent voir le sépulcre. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre. Dans un autre évangile, Le nyanyui bubu mea, Marie de Magdala et l'autre Marie allaient oindre le corps de Jésus-Christ. Maria Magdala tɔ kple Maria bubua woyina ɖe Yesu ƒe ŋutilã woayi ayi ɖe asi ami nɛ. C'est-à-dire, tout le monde était désespéré, mais les femmes disent, ah, comme il est mort, au moins soignons un peu le corps. Eye wòku ame sia ame bu mɔkpɔkpɔ gake nyɔnuwo ya wobe ŋutilã míayi le be ne ya tete. Alléluia. Amen. Ni les disciples, Eƒe nusrɔ̃lawo, ni les femmes qui l'ont suivi, nyɔnu yiwo ke nɔ eyome ŋutɔ hã, personne n'a eu la foi pour dire que comme il a dit qu'il ressuscitera, il va ressusciter. Wo dometɔ ɖeke xɔse menɔ wo si be woagblɔ be eyi ŋutsu ya gblɔ le eƒe agbenɔ ŋkekewo me be yeagafɔ le ku megbea afɔ nyateƒe o. Là, il termine là. Míaxlẽ awu nu. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendit du ciel, vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair, et son vêtement blanc comme la neige. Les gardes tremblèrent de peur et devinrent comme morts. Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes, Pour vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié. Il n'est point ici, il est ressuscité comme il l'avait dit. Venez, voyez le lieu où il était couché. Pour vous, ne craignez pas. Miawo ya ɖe migavɔ̃ o. Pour vous, ne craignez pas. Miawo ya migavɔ̃ o. Il n'est pas ici. Elabe mele teƒe ya Il o. est ressuscité. Efɔ tso kukuawo dome. Pour la première fois, Zi gbãtɔ ema, la terre a eu un autre témoignage. Anyigba ɖaseɖiɖi bu sue si. La terre recevait les morts. Ekutsa exɔna ame kukuwo dana ɖi. La mort et le séjour des morts engloutissaient les gens. Eku kple tsiẽƒewoa womia amewo lé wo da Ils ɖi. n'étaient jamais rassasiés. Eye womeɖi ƒo gbeɖe o. Mais une fois, Gake zi gbãtɔ zi il y a ɖeka, un homme ŋutsu ɖe qui est venu sur cette terre. Enɔ anyi eva anyigba dzi. Quand il est mort, Eye wòkua, on l'a enterré. Woɖi. Mais quand il est enterré, Gake eyi ke woɖia, il y a eu tremblement de terre. Mise nyuie anyigba ʋuʋu. Et un changement s'est opéré. Eye tɔtrɔ ɖe dzɔ. C'est pourquoi, Eya ta, à partir de ce jour, tso gbe ma gbe dzi, on a déclaré à tous ceux qui croient en lui, ame sia ame ke xɔ ŋutsu ma dzi siawo gblɔ na wo be ne crains pas, migavɔ̃ o. Ne craignez pas, Migavɔ̃ gbeɖe o. Ne craignez pas, Migavɔ̃ o. Parce qu'il n'est pas ici. Elabena ŋutsu yi dzi mi xɔ sia mele teƒe ya o. Il n'est pas gardé par la mort. Eku mete ŋu lé da ɖi La o. Bible dit la mort n'a pas pu le conserver. Biblia be eku mete ŋu lé da ɖe afi yi nye ku o. Eku Son tsiẽƒe o. corps n'a pas expérimenté la corruption. Eye eƒe ŋutilã ɖe mekpɔ gbegblẽ o. Alléluia. Amen. Les gens disent que ce que nous les chrétiens nous disons, c'est faux. Amewo gblɔna be nu yi ke mía kristotɔwo mi gblɔna alakpa ye. Que Christ n'est pas ressuscité. Be Kristo mefɔ o. Que les disciples, même ce n'est pas Christ qui a été crucifié. Alo menye Kristo ye woklã ɖe ati ŋuti o. D'autres disent qu'il a été volé. Comme Ame bubuwo abe ale yi ke amewo wɔ ye ŋuti wova le yɔdoa nu dzɔa wogblɔ bena wofi ye. Mais Jésus lui-même a dit, quand je vais mourir, Gake Yesu ŋutɔ gblɔ be ne mekua, je ressusciterai. Mafɔ. Alléluia. Amen. Et ici, ce n'est pas Jésus qui a dit, me voici, je suis ressuscité. Eye teƒe ya menye Yesu gblɔ be enye si mefɔ mikpɔm ɖa o ao. C'est l'ange qui dit, il n'est pas ici. Mawudɔla ye gblɔ ku ɖe ŋuti be ŋutsu ma megale teƒe ya zɔ o. Vous croyez qu'un ange va mentir? Mi susu be mawudɔla da alakpa? Après la chute de Satan et les un tiers d'anges qu'il a pris, Eyi ke abɔnsaŋu ge eye wòkplɔ mawudɔlawo ƒe akpa ɖeka ɖe tɔ dzia, les autres anges ont été scellés. Mawudɔla susɔewoa wotre wo nu. Ils ne peuvent plus pécher. Womagate ŋu wɔ nu vɔ̃ Ils sont o. là pour servir Dieu. Woawo ya tɔe nye dɔtsɔtsɔ na Mawu. Alléluia. Amen. Donc l'ange qui a annoncé sa naissance Eya ta mawudɔla yi ke ɖe gbeƒã Yesu ƒe dzidzia vient dire qu'il n'est pas ici. Eya ke va le gbɔgblɔ bena megale teƒe ya o. Il est ressuscité. Efɔ tso kukuawo me. Alléluia. Amen. Dans Jean 20, Le Yohanes ƒe agbalẽ tabla Jésus lui-même vient. Yesu ŋutɔ va. Il dit paix à vous. Eye wògblɔ be ŋutifafa na mi. Alléluia. Amen. Si tu ne peux plus croire en quoi que ce soit, Ne maxɔ nu bubu ɖeke dzi se oa, crois que Jésus est ressuscité. Yesu axɔe dzi se be eya fɔ. Et si tu crois que Jésus est ressuscité, Eye ne exɔe dzi se be Yesu fɔa, sache qu'il y a la puissance dans la résurrection. Nye bena tsitretsitsi mea ŋusẽ le. Parce que lui-même, Jésus, Elabe Yesu ŋutɔtɔa, avant de mourir, hafi wòakua, devant les situations chaotiques, le nɔnɔme yiwo ke nye tsakatsaka ƒe nɔnɔme mea, il a déclaré quelque chose. Egblɔ nya ɖe. Jean 11, Yohanes ƒe agbalẽ ta 11. Lisez-moi le verset 23 et le verset 20 24 d'abord. Kpukpui 23 kple 24. Écoutez ce que Marthe a dit à Jésus. Míase nya yi ke Marta gblɔ na Yesu. Yohanes ta 11 kpukpui 23 kple 24. Yesu gblɔ nɛ bena nɔviwò la atsi tre. Marta gblɔ nɛ bena. Awo. Trɔxlẽ kpukpui 22 nam. 22, 23. Gake azɔ hã menyae bena nu si ke. Non. 21. Tete la Marta gblɔ na Yesu bena. C'est ce que je veux. Hein? Aƒetɔ, Hein. ɖe nèle afi sia la ne nɔvinye meku o. Gake azɔ hã menyae bena nu si ke na. Changez le truc 21. Les amis qui sont en haut. Verset 21. Oui. Gake azɔ hã menyae bena nu si ke nabia Mawu la Mawu ana o. Yesu gblɔ nɛ bena nɔviwò la atsi tre. Amen. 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 Jean chapitre 11, versets 21, 22 et 23. Marthe dit à Jésus, Seigneur, si tu eusses été ici, mon frère ne serait pas mort. Mais Marthe dit, Marta gblɔ be. Parce que Marthe a vu Jésus Elabe Marta kpɔ réaliser Yesu. Certains exploits. Yesu wɔ amlimanu ɖewo. Et quand Lazare était malade, Eyi ke Lazaro nɔ dɔ ils lea. ont envoyé dire à Jésus, Wodɔ ame ɖe ɖa Yesu gbɔ be ne gblɔ nɛ. Ton ami que tu aimes est malade. Be xɔlɔ̃wo yi ke elɔ̃na ele dɔ lé. Mais Jésus n'est pas venu tôt. Gake Yesu meɖe bla va o. Jésus a attendu qu'il meure. Yesu nɔ te va se ɖe eme wòku. Et Marthe dit, Eye Marta gblɔ be. Oh, Seigneur, Yesu c'est-à-dire Aƒetɔ. Marthe a été polie. Marta enye ame yi ke dzi be yeabu ame. Esi ami na nya. C'est-à-dire, c'était une de nos sœurs ici. Nenye mía nɔvi ɖe le nɔnɔmea mea. Oh, Seigneur, Abe o. Toi aussi, eh, O hã wo nya. Tu venais manger chez nous. Fia ko va ɖuna nu le sia yie. Meƒo ga 12 o. Maintenant Ele que tu teƒe es ya venu, vɔ. on va te servir. Azɔ eyi ke nɔviwo aku ɖe Non, meka. maintenant que tu es venu, on va encore te servir. Eye gava ya míagake ne o agaɖui ke. Mais ton ami est malade, on t'a dit de venir, tu n'es pas venu. Gake xɔlɔ̃ vevie le dɔ lé wo be ɖe bla va me va kaba o. Tu es cruel, hein? O hã ŋutasesẽ le fu ɖe na o. Va ye wɔ ga ɖeɖe. Woaɖe ga Mais ne. Marthe dit, Gake Marta gblɔ be. Seigneur, Aƒetɔ. si tu étais ici, si tu étais ici, Ne ɖe. si tu étais là, Ne ɖe ele teƒe alo ete ŋu va ton kaba. frère n'allait pas mourir. Nɔvinye maku o. Mais maintenant même, je sais que. Alléluia. Verset 22. Mais maintenant même, je sais que tout ce que tu demanderas à Dieu, Dieu te l'accordera. Maintenant même, Gake azɔ fifi la. Je sais que tout ce que tu demanderas, Menye be nu sia nu yi anya bia koa. Dieu peut te l'accorder. Mawu awɔe. Alléluia. Amen. Mais quand Jésus a commencé par dire ce que Dieu peut lui accorder, Eye eyi wògblɔ nya ya, Yesu gblɔ nu yiwo katã Mawu ate ŋu awɔ azɔa. Elle dit non, que Lazare va ressusciter au dernier jour. Megate ŋu xɔe dzi se be o Lazaroa ava fɔ le ŋkeke mamlɛa dzi. Et Jésus a changé de langage. Eye Yesu Verset 25. Enyagbɔgblɔwo trɔ, kpukpui 25. Kpukpui 25. Yesu gblɔ nɛ bena, Nyee nye tsitretsitsi la kple agbe la. Ame si xɔa dzinye sena la, ne eku hã la, anɔ agbe. Amen. Amen. Verset 25. Jésus lui dit, Je suis la résurrection et la vie. Jésus n'a pas dit, je suis celui qui ressuscite. Yesu megblɔ be nye nye ame yi ke fɔna ame kukuwo. Il dit, moi-même là. Ebe nye ŋutɔa. Un de mes noms, c'est la résurrection. Nye ŋkɔwo dometɔ ɖeka nye tsitretsitsi. Et un autre de mon nom, c'est la vie. Eye ŋkɔ bubu yi nye tɔnye nye agbe. Je suis Menye la résurrection. tsitretsitsi. Je suis Menye la vie. agbe hã. Parce que en moi Elabe menyea se trouve la résurrection. tsitretsitsi le menye. Alléluia. Amen. S'il vous plaît, Meɖe kuku na mi. Jésus n'est pas un simple homme. Yesu menye ame tsɛ ɖe ko. En lui se trouvent des valeurs. Emea nu xɔasiwo le me C'est taŋ. pourquoi si on dit que demeurer en Jésus-Christ est plus doux que le miel, Eya ta ne wole gbɔgblɔ be Yesu menɔnɔa evivi wu anyitsia kɔ ɖe dzo zowe des dzia. fois nous ne comprenons pas. Yaɖo yi mi mesena eme o. Certains parmi nous, Ame aɖewo le mía titina. si nous n'étions pas en Christ, Nenye be mi mele Kristo me oa, on serait déjà mort. Mi ke ku va yi xoxo. La première personne qui aurait disparu sans Christ, c'est moi. Ame gbãtɔ yi ke a maganɔ anyi o le Kristo manɔ eme ta enye nye. Alléluia. Amen. Parce que le diable, si c'est lui qui avait la clé pour donner la vie, Elabe abosam nenye eya si me ye agbe ƒe safi lea, il aurait permis à mes sept frères et sœurs qui sont décidés de vivre et à nous qui vivons de mourir. Aɖe mɔ boŋ bena nɔvinyewo, apostolo ƒe nɔvi adre yiwo ke kua, woawo boŋ anɔ agbe eye eya manɔ anyi Oui, o. vous ne comprenez pas. Ma mère a donné 14 enfants. Eh. Sept sont morts, sept vivent. Mía ame ɖewo, mía ame geɖewo mi mate ŋu se nu ya me o. E, o apostolo ƒe nɔa edzi vi 40 eye adre le wo katã mea woku gake adrewo tsi agbe. Je suis le troisième enfant. Enye nyi vi etɔ̃lia. Les deux sont mortes. E, eye wodo ŋgɔ na ame eve, wodo ŋgɔ na Et quand amewo moi ku. je suis né, Gake yi ke wodzi nyea, le diable est venu. Abosam gava. Je vais prendre mon offrande. E, medzi magaxɔ nye nunana. Et Jésus dit, lui là, ce n'est pas ton offrande. Eye Yesu be eya ɖe metɔwoe o. Je t'ai donné deux. Meɖe asi le ve ŋu na wò. Tu ne peux pas prendre celui-ci. Etɔ̃lia ya mate ŋu xɔe o. Alléluia. Amen. Donc, quand ma maman a donné 14, Eyi ke enɔnye dzi 40a, le diable et Dieu se sont convenus. Abosam kple Mawu se wo nɔewo gɔme. Le diable dit, je dois prendre quelques-uns parmi eux. Abosam be wo dome ame ɖewo la xɔ ɖewo. Dieu est un peu gentil des fois, hein. Mawu eya ɖo yia, enye me yi ke eƒe dɔme nyo. Et Dieu dit, bon, on va faire ça 50-50. E, egblɔ na Abosam be, ok, mía me, wò hã natsɔ akpa afã, nye hã matsɔ afã. Mais Gakea, Prosper, tu ne prends pas. Aha, Prosper ya menye tɔwò le wo me o. Emmanuel, tu ne prends pas. Emmanuel menye tɔwò le wo me o. Samuel, tu ne prends pas. Samuel menye tɔwò le eyiwo axɔ Ida, dome tu o. ne prends pas. Eya Meya matsɔe o. John, tu ne prends John pas. matsɔe o. Mais prends les Ida autres. matsɔe o. Oh, qu'est-ce que j'ai fait? Gake Qu'est-ce que nous avons xɔ fait? kpɔtiawo, nu kae míawo mi wɔ na Mawu Il bena dit, je suis tatia la ne mi mía dzi o? résurrection et la vie. Ebe nye nye tsitretsitsi la kple agbe la. Si j'étais mort, Ne ɖe apostolo ku aɖe, vous serez où? Fi ka miawo mianɔ egbea o? Alléluia. Amen. C'est pourquoi je dis, hein, Eya ta mele gbɔgblɔ il y a be des gens qui peuvent mourir dans ta famille. Ame aɖewo ate ŋu ku le wò ƒome me. Mais toi, tu ne vas pas mourir. Gake wò ya maku o. Alléluia. Amen. Vous voyez le frère William, il a fait 7 fois accident. Ça fait perfection. Mais il n'est pas mort. Mikpɔ nɔvi yi ɖi ɖase le teƒe ya William a, zigbɔzi adre edze afɔku eye adre ya nye blibodede ƒe dzesi gake meku o. Il y a des gens, Nɔvi ɖewo li. Alo ame Le ɖewo. diable peut les amener à la mort, mais ils vont encore revenir. Abosam woate ŋu tsɔ wo de aɖaka me ava yi ɖo yɔdoto gake woagatrɔ gbɔ va. Mais il y a d'autres. Gake On bubuwo peut le les planter dans le jardin de vie, ils vont mourir. Woate ŋu tsɔ wo ava yi ƒã wo abe ati ɖe agbe ƒe abɔ me gake Parce woagaku. que Jésus dit, Elabe Yesu gblɔ be quiconque croit en moi ame sia ame xɔna dzinye sena ne mourra pas. Maku o. Même s'il est mort, Ne gaku hã je le ressusciterai. mafɔ ɖe tsitre. Je prie pour toi Medo gbe ɖa ɖe ce ta o matin ŋdia que même si tu es mort, ne egaku ŋutɔ hã que la puissance de résurrection tsitretsitsi ƒe te ŋusẽ ressuscite. ne fɔ wo ɖe Que la tsitre. puissance te ressuscite. Ŋusẽ ne fɔ Que wo la ɖe tsitre. puissance te ressuscite. Ŋusẽ ne Que fɔ wo la ɖe puissance tsitre. te ressuscite. Tsitretsitsi ne lé wo ɖe Au nom de agbe Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Alléluia. Amen. Le diable a seulement peur. Abosam ɖe ele vɔvɔ̃ koe. Mais tu sais, Gake nya à partir de ce jour, tso egbea dzia vendredi, j'ai fait l'annonce. Fiɖagbea miwɔ gbeƒãɖeɖe alo nana nyanya. Dieu s'est servi de moi comme ministre de l'information. Hã Mawu zã apostolo abe nyaka nyakakala alo gbeƒãɖela ene. Et quand le royaume céleste s'est rencontré, Eye eyi ke dziƒo ƒe dudɔnunɔlawo ƒo ta wo wodo goa il y a des décrets qui étaient sortis. Ee nana nyanya alo gbeƒãɖeɖe ɖewo do. Le premier décret, c'est que toi, tu ne vas plus mourir. Gbãtɔ yi ke wogblɔ ye nye be ewoa maku o. Deuxième décret, tout ce que la mort t'a englouti, on va te le rembourser. Nyakakala le gbɔgblɔ be enu yiwo katã eku mi na wa woagbugbɔ atrɔe na o. Et troisième décret, c'est que le diable soit éloigné de toi pour toujours. Eye etɔ̃lia yi ke wogblɔ nye be abosãwoa wonyae ɖa dzo le gbɔwò tsɔ yi mavɔe. Alléluia. Amen. Ces décrets vivent. Enya yawo yi ke dziƒo gblɔ da ɖea wole agbe. Alléluia. Amen. Et à partir de ce matin, Eye tso ŋdi ya dzia ce n'est pas seulement la vie, le souffle que tu auras. Menye agbegbɔgbɔ koe anɔ me o. Tout ce qui fait l'homme, Nu yiwo katã na be ame nyi na mea l'homme vit. A- awɔe be amea nɔ agbe Le avo. Ciel a déjà commencé par faire son œuvre. Dziƒo dze eƒe zɔɖeɖe xoxo. Alléluia. Amen. Tes fonds, tes finances qui sont cachées quelque part. Yiwo ke wotsɔ va yi ɣla ɖe teƒe ɖea Écris à partir de ce jour. Ŋlɔe ŋlɔe da ɖi be tso egbe dzia Tu verras le changement qui va se passer. Akpɔ tɔtrɔ yi ke ava me na o. Parce que Jésus est encore là. Elabe Yesu gaɖi va ke. Les Egale. Péchés qui arrivent à te dominer, tu n'abandonnes pas. Nu vɔ̃ yiwo ke ɖu dziwò mete ŋu ɖe asi le wo ŋuti oa Aujourd'hui. Tso egbea dzia Le Seigneur va te donner la force Aƒetɔ la ana wò ŋutete de les vaincre. Be nàɖu wo dzi. Tu iras dans une autre dimension de gloire. Ayi ɖe ŋutikɔkɔe ƒe kɔkɔme bubu me. Les maladies qui t'oppressent et qui t'oppriment, Dɔléle yiwo ke wote wo ɖo to wozi wo ɖe anyia ces maladies seront enterrées au nom de Jésus. Dɔléle mawoa woaɖi wo ŋutɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Alléluia. Amen. À partir d'aujourd'hui, Tso egbea dzi les rêves qui font que toi tu fuis, edrẽ yiwo ke me esina le ame ɖe nu lea c'est toi qui vas poursuivre les gens. Azɔ ne gaku drẽ ma kea wo ya nyamea asi Tu vas les dukplɔ amea ɖo ewo ya nyamea asi Pourquoi? Dukplɔ ɖo nu ka ta o? Parce que Jésus est la résurrection et la vie. Elabena Yesu nye tsitretsitsi kple agbe la. Il n'était pas mort avant de faire ces décrets, ces Meku déclarations. Hafi wògblɔ enya yawo. Mais quand il est ressuscité, Gake yi ke wòfɔa j'ai voulu beaucoup parler, mais enya geɖewo medzi magblɔ gakea dans Luc 24, Luka ƒe agbalẽ ta 24 mea quand Jésus est ressuscité, eye Yesu fɔa les disciples même ne croyaient pas. Nusrɔ̃lawo ŋutɔ hã mexɔe dzi se o. Ils allaient à Emmaüs. Woyina wonɔ Deux Emaus de ses disciples. Le mɔa dzi nɔ yiyi eye ekple nusrɔ̃la evewo eƒe nusrɔ̃la evewo nɔ Et yiyi ils s'inquiétaient. Ils eye discutaient. Wonɔ nu xa wonɔ nu xa. Jésus s'est joint à eux. Yesu va zɔ kpli wo e- e- ete ɖe wo ŋuti. De quoi discutez-vous? Eye wòbia wo be nu ka mi le gbɔgblɔ? Il dit, oh, toi, tu es là, tu es un étranger ou bien un nouveau venu à Jérusalem. Ewɔ ye- ewɔ be ame yi menya naneke o ta eyi ke wòbia wo nyawo be o amedzro ne nye le dua mea. Et il dit, qu'est-ce qui s'est passé? Eye wòbia wo be o nu kae dzɔ? Il dit, il y a un homme Eye wogblɔ nɛ be ŋutsu ɖe li qui est Jésus. Woyɔe be Yesu. Il est puissant en miracle. Le nukunu wɔwɔ mea ame ɖeke me Il me est mesɔ kpli vraiment o. fort. Esesẽ ale gbegbe. Et nous tous, Eye mía katã nous nous sommes dit que c'est lui qui va diriger Israël. Míawo mi susu mi le mɔ kpɔ bena eya akplɔ Israel. Mais Abe- subitement, gake kpatakoa on l'a arrêté. Wolé. On l'a tué. Wowui hã. Et on l'a enterré. Eye woɖi mi susu be womawui haka ɖi o. Et bizarrement encore, Gake nu yi ke gawɔ mo ya woa, ses sœurs qui voyageaient avec lui pour le servir nɔvia nyɔnu yiwo ke nɔ eŋuti wozɔ mɔ kpli wotsɔ dɔ nɛa, sont en train de dire qu'il est ressuscité. Wole gbɔgblɔ ku ɖe ame ma ŋuti be efɔ tso kukuawo dome. Et Jésus dit, Eye Yesu gblɔ na wo be, ô homme sans intelligence, ebe o amegbetɔ yiwo ke si dzedze mele o. Ce n'est pas à cause de ta foi que Jésus vit. Menye wò xɔse yae va wɔ be Yesu va tsi agbe alo le agbe o. Et ce n'est pas à cause de ton incrédulité que Jésus va mourir. Eye menye wò dzimaxɔse yae wɔe bena Yesua agaku o. Il vit d'éternité. Ele agbe tsɔ yi mavɔe. C'est pourquoi dans Apocalypse 1, Eya ta le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta gbã à mea, partir du verset 17, tso kpukpui 70 tsɔ yi 80 mea, quand Jean l'a vu, eyi ke Yohanes ke ɖe ŋu kpɔea, il était tombé. Edze anyi enumake gbɔgblɔwo S'il vous trɔ. plaît, quand tu vois Jésus glorifié, Ne ekpɔ Yesu yi ŋuti wokɔa, ressuscité, Yesu yi fɔ tso tu ne peux kukuawo pas le dome, voir en face. Mate ŋu nɔ te akpɔ ŋkume nɛ o. Oui, lisez. Nyaɖeɖefia tagbã kpukpui 70. Eye esi mekpɔe la, medze anyi ɖe eƒe afɔ nu abe ame kuku ene eye wòda eƒe nuɖusi ɖe dzinye gblɔ bena, megavɔ̃ o, nye nye gbãtɔ kple mlɔetɔ kple ame si le agbe. Meku eye kpɔ ɖa, mele agbe tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me eye ku kple tsiẽƒe safiwo le asinye. Amen. Amen. Apocalypse chapitre 1, versets 17 et 18. Quand je le vis, je tombai à ses pieds comme mort. Je n'ai pas le temps pour qu'on nous lise à partir du verset 12. Yi mele be míaxlẽ tso kpukpui 12 o. Parce que là, Elabe le teƒe quand ya, vous voyez Jésus, ne mi kpɔ Yesua, ses yeux, eƒe ŋkuwoa, les paroles qui sortaient de sa enya bouche, yiwo nɔ dodo tso eƒe Ses nu me, pieds. Eƒe afɔwoa, tout était glorieux. Nu sia nua ŋuti kɔkɔ nɔ ŋuti. Donc, le Jean qui mettait sa tête sur la poitrine de Jésus, Eye Yohanes ya yi ke tsɔna ta dana ɖe Yesu ƒe akɔnua, et il dit, ah, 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 je ne eke ɖe peux plus ŋutia, m'approcher de cet homme. Ebe a nyemagate ŋu gogoe o. Ezu nu bubu. C'est pourquoi il est tombé à ses pieds. Eya ta wòdze anyi abe kuku ene ɖe eƒe afɔwo te. Et il dit comme mort. Eye wògblɔe bena ɖeko wòle abe ye ku ene ɖe eƒe afɔ te. Il posa sur moi sa main droite en disant, ne crains point, je suis le premier et le dernier. Ce matin, Ŋdia, le Seigneur est en train de poser sa main sur toi. Aƒetɔ la tsɔ eƒe asi le dada ɖe dziwò. Même s'il y a une convention de mort et que c'est toi qui dois mourir, Ne wode asi agbalẽ ɖe te eye wònye be woe wogblɔ be akua, je vois la main de Dieu sur toi. Mekpɔ Mawu ƒe asi le dziwò. Où tu dis, ne crains point. Eye mele gbɔgblɔ na wo be Mawu be megavɔ̃ o. Ne crains point, je suis le premier et le dernier, et le vivant. J'étais mort, J'étais, Me tsã va yia, j'étais mort. Va yia meku. Ce que vous goûtez, Jean, moi aussi je l'ai goûté. Enu yi ke meto miɔ mi lea, nye hã meto eme. J'ai goûté le dernier ennemi. Futɔ mamlɔe amewo ƒe numetoto. Mais vous savez que Jésus n'était pas mort. Gake minye be Yesu meku oa? Quelqu'un est en train de me dire, il dit, lui-même dit j'étais mort. Mais moi je dis qu'il n'était pas mort. E ame aɖe e ŋutɔ hã gblɔ be yeku tsã gake nyia mele gbɔgblɔ na mi be meku o. 1 Pierre 3, verset 19 dit que Jésus a prêché aux morts. Est-ce qu'un mort peut prêcher aux morts? Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 3 kpukpui 80 egblɔ be ɖe Yesu gblɔ mawunya na kukuawo ɖe ame yi ke kua agate ŋu gblɔ mawunya La la ƒe nua. Raison de sa mort, Eƒe kuku ƒe taɖodzinua, c'est de vivre pour entrer dans la mort et prêcher aux morts. Ye nye bena yeage ɖe eku me togbɔ be ye le agbea yeanɔ agbe age ɖe eku me agblɔ mawunya na kukuawo. Lisez à partir du verset 19, pas le verset 18. Míaxlẽ tso kpukpui 80 menye 80 o. 1 Pierre 3. Petro gbãtɔ ta 3 tso kpukpui 80. Esime hã wòtɔ edzi heyi eye wògblɔ nya fia gbɔgbɔwo le gaxɔ me ame siwo se to tsã esime Mawu ƒe dzigbɔgbɔ blewu la lala le Noa ƒe ŋkekeawo me esime wòle aɖakaʋu dzram ɖo si me woɖe ame ʋɛ siwo. le luʋɔ enyi la le hetso time nu si nye kpɔɖeŋu na mawutsidede ta na Ça va, ame. Ça va. Ah, ah. 1 Pierre chapitre 3 verset 19. Lui, toi, lis, arrivé à la maison, lisez à partir du verset 18. Alors vous comprendrez. Ne mi aƒe me míaxlẽ tso kpukpui 18 míate ŋu ase gɔme. Toi, lis à partir du verset 18. À partir du 18e verset. Christ aussi a souffert une fois pour les péchés. Une fois pour le péché. Lui, juste pour des injustes, afin de nous amener à Dieu, ayant été mis à mort quant à la chair, Elle a été mise à mort quant à la chair. Eyi ke wowui le ŋutilã me. Mais ayant été rendu vivant quant à l'esprit. Quant à l'esprit, il n'était pas mort. Gake le gbɔgbɔ me alo gbɔgbɔ nua meku o. Dans lequel aussi il est allé prêcher aux esprits en prison. Il y a des gens qui étaient en prison. Ame aɖewo nɔ gaxɔ me. Je vais vous expliquer ça. Maɖe eme na mi. C'est-à-dire, le séjour des morts Tsiẽƒea a deux continents. Egome alo teƒe vee le me. Le monde a cinq continents, mais le séjour des morts a deux continents. Xexe ƒe anyigba godoa ema ɖe atɔ̃ gake tsiẽƒetɔa eve ye. Deux continents seulement. Eve koe. Il y a le continent de ceux qui sont morts et que de leur mort, ils iront en enfer. Eye On les appelle qui sont dans le bas Hadès. Akpa ɖeka ame yi ke woku gake wole te nɔ kpɔ dzomavɔa woawo le teƒe ma eye woyɔe be Hades gɔmetɔa. Ça, c'est une prison éternelle. Eya nye dzomavɔ mavɔ. Prison. Enye gaxɔ yi ke li mavɔ. Mais il y a d'autres aussi qui étaient dans le séjour, dans le sein d'Abraham. Eye On bubuwoa appelle le haut Hadès. Wonɔ akpa velia eye ya nye Abraham ƒe akɔnu woyɔe be Hades alo. Hadès, c'est le mot grec, séjour des morts. Ha Il y a enye le bas tsiẽƒe et yi le ke le haut. dzia eye Hades a ye gɔme nye tsiẽƒe. Luc 16, le riche qui était en bas, il a levé ses yeux et il a vu Abraham et Lazare en haut. Luka ƒe agbalẽ C'est ta pourquoi on dit, il 70. y a le bas, il y a le haut. Luka ƒe agbalẽ ta 70 mea míekpɔ be hotsuitɔ ma ekɔ ta yi dzi wòkpɔ Abraham kple ame yiwo ke wòle akɔ fa na le dzia eya ta wole gbɔgblɔ be efia be ɖeka le dzi eye ɖeka le gɔme. Mais dans le séjour, dans le sein d'Abraham, il y a encore deux compartiments. Eye Abraham ƒe akɔnua teƒe ve gale teƒe ma ɖeka me. Il y a des gens qui ont cru Ame aɖewo xɔ edzi se et qui sont avec Papa Abraham un peu libre. C'était une mini-prison, mais un peu libre. Comme une prison des chefs d'État. Ame aɖewo li teƒe ma woxɔ Abraham dzi se eye wole akɔ fa na wo. Non, ils ont cru en Dieu, Ha, woxɔ Mawu dzi se comme Abraham le croyant. Abe ale ke Abraham xɔ Mawu dzi se ene eye togbɔ be nye gaxɔ hã wole akɔ fa na wo le teƒe ma. Mais il y a d'autres qui sont incrédules, mais vous voyez, au temps de Noé, ce ne sont pas tous ceux qui sont morts par le déluge qui vont aller en enfer. Le kpɔɖeŋu me akpa velia ya me yi ke mi gblɔ be ma ɖe vea evelia mea ame aɖewo le kpɔɖeŋu me yiwo ke ku le etsiɖɔɖɔ le Noa ƒe ŋɔlia menye woawo dometɔ yiwo katã kua woawo ya yi ɖe dzomavɔ me Parce o. qu'ils ne sont pas tous pécheurs comme ça. Elabe menye woawo katã ye nye nuvɔ̃wɔla alea o. Mais Dieu voulait sauver un spécimen seulement. Il voulait sauver, il voulait faire quelque chose. C'est pourquoi il a pris Noé et ses enfants. Mawu le ɖokui si nɔnɔmea edi be ya aɖe ame tati aɖewo ya ta ye wòtsɔ ŋku da ɖe Mose kple viawo dzi wòɖe wo. Noah. Noa kple viawo dzi ɖe wo. Donc quand Jésus est parti, Eya ta eyi là-bas, ke Yesu yi teƒe il ma a prêché à tout le monde. Egblɔ Mawu nya na ame sia ame. C'était une vidéo prédication. Enye Mawu nya yi ke wòkaka le didiƒe nukpɔmɔ dzi. Ceux qui étaient dans le bas Hadès, qu'on appelle l'abîme aussi, ont vu le message. Eye ame yiwo ke wonɔ tsiẽƒe yi ke le gɔmea woawo hã wokpɔ nua tso didiƒe wose Mawu nya ma. Mais ceux qui étaient incrédules au temps de Noé Et et qui étaient en prison, Dieu laisse, voyant qu'ils peuvent être sauvés, eux aussi ils ont reçu le message. Eye ame yiwo ke wonye dzimaxɔsetɔ le Noa ŋɔli eye wotsrɔ̃a, Mawu di, Mawu nye bena woa dome ame geɖewo alo woawo hã woate ŋu akpɔ ɖeɖe ta ena be enya de wo gbɔ. Et les croyants qui étaient avec papa Abraham, comme les David, les autres, Dzixɔsetɔ yiwo ke wonɔ Abraham gbɔa abe Dawid le kpɔɖeŋu me kple susɔeawoa, quand Jésus leur a prêché l'évangile, eyi ke Yesu gblɔ nyanyuia na la woa, première personne à élever les mains pour recevoir Jésus-Christ, ame gbãtɔ yi ke kɔ asi yi dzi xɔ Yesua, c'était papa Abraham. Enye Abraham. Abel a confessé Jésus. Abel hã eʋu Yesu me. Seth a confessé Jésus. Set hã exɔ Yesu. Enoch a confessé Jésus. Enoch exɔ Yesu abe eƒe aƒetɔ. Seul Caïn n'a pas confessé Jésus. Kain koe gbe eya gbe. Alléluia. Amen. Donc Jésus a prêché l'évangile à ces gens-là. Eya ta Yesu gblɔ nyanyuia na ame yawo katã. Ce que je suis en train de dire, donc, Jésus n'était pas mort. Nu yi ke gblɔ me le ame kuku ate ŋu ƒo nua, Yesu meku o la. Il a prêché 3 ans ici Egblɔ mawunya ƒe 3 sur le la anyigba terre. dzi. Mais il a prêché 3 jours dans le séjour des morts. Gake yi wòyi tsiẽƒea, egblɔ mawunya ŋkeke 3. Et quand les gens là ont cru Eyi ke ame yawo le tsiẽƒeawo xɔ mawunya et dzi que sea, Jésus est ressuscité, eye Yesu trɔ fɔ va agbagbeawo domea, il les a amenés maintenant. Il n'y a plus de gens dans le sein d'Abraham. Ils sont partis au paradis. Yesua elɔ amewo le Abraham ƒe kɔƒea me keke ŋu tsɔ yi ɖe dziƒo. Ame ɖeke megale teƒe ma o. Ce village d'Abraham est vide. Abraham ƒe akɔnu alo kɔƒe ma, ame ɖeke megale eme o. Et ce village sera jeté en enfer. Eye woaŋlɔe aƒu gbe ɖe dzomavɔ me kɔƒe ma. C'est pourquoi Jésus dit, Eya ta Yesu gblɔ bena, j'étais mort. Tsã meku. Mais je dis que ce j'étais mort là, Bɔn ne c'est megblɔ be un meku tsã, langage codé. Alobaloe. Parce que quand il était là-bas, Elabe yi ke wònɔ teƒe ma, un mort ne peut pas prêcher aux morts. Kuku ɖeke mate ŋu gblɔ mawunya na kuku bubuwo. Abraham consolait seulement les gens Abraham ya efana akɔ na amewo ko be dzi nefa na mi la. Dzi nefa que na le mi. sauveur viendra. Minɔ te kpo, Le ɖela sauveur ava. viendra. Ɖela ava. Donc quand Jésus était mort comme ça Eyi ke Yesu ku koa, et qu'on l'a enterré, eye woɖia, Abraham a dit hurrah. Abraham be awo dzidzɔ nyanyuie va. Les hommes l'ont entendu prêcher 3 ans et demi. Amewo amegbetɔ yiwo ke le agbea woawo se vivi Mais ne nous, wogba nous ku le ne ƒe recevons 3. seulement 3 jours. Eye míawo ya ŋkeke 3 koe mía kukuawo alo mía ate ŋu xɔe. C'est pourquoi, mes amis, Eya ta xɔlɔ̃nyewo, faisons vite. Mina míadzra ɖo axɔ nua. Accueillons le roi des rois. Míakpe fiawo dzi fia. Alléluia. Amen. Mais quand Jésus est venu, Eyi ke Yesu va, les 3 jours, je vais vous dire comment il a fait. Magblɔ le yi ke wòzã ŋkeke 3 yawo ɖo na mi. Premier jour, Ŋkeke gbãtɔ, il a poursuivi le diable. Etsɔ game si dukplɔ abosam ɖo. Parce que le diable a gardé la clé de la mort et du séjour des morts. Elabena abosam va lé eku kple tsiẽƒe be safi da ɖi. Donc quand Jésus est mort, pas immédiatement. Eyi ke wògbe mía nu le anyigba dzi koa, C'est fini, vitesse. Evɔ abosam etse si zi Et ɖeka. si vous voyez le diable courir, Ne mi kpɔ abosam ƒe dusiƒea, mais c'est seulement un jour. afɔ ne ka ŋlɔ On a poursuivi le diable. Gake ŋkeke ɖeka ko Il a couru. etie yome. Il est rentré Esi ici. du. Il a Eɖo quitté ici. teƒe ya Il est hakɔna. rentré ici. Yesu kplɔe ɖo. Arrivé quelque part, Eva ɖo ɖoƒe il n'y ɖe koa. avait plus de chemin. Ah, eva kpa ŋkɔ gli. Il est Magate ŋu coincé asi là-bas. o. Etsi teƒe ma. Et Jésus dit la clé. Asi ke koa woxɔ safia le si wobe tsɔe Jésus va. dit la clé. Ha wobe tsɔ safia va. Et il dit prends. Yesu xɔe. Egblɔ nɛ be xɔ aƒetɔ. Maintenant, après ça, Azɔ eya megbea, deuxième jour, ŋkeke velia, ceux qui étaient dans l'abîme, ame yiwo ke nɔ aʋlimea, il leur a prêché. Egblɔ mawunya na wo. Mais ces gens disent, ah, nous, nos péchés nous ont déjà condamnés. C'est pourquoi on a entendu ta parole. Merci, mais on ne peut pas croire en toi parce que nous sommes déjà scellés. Eye wogblɔ nɛ woɖo ŋu nɛ be mi se bo mawunya nyuia gake míaƒe nu vɔ̃wo kpe ale gbegbe ta wobu fɔ mi hena dzomavɔ ta mi magate ŋu atrɔ nya. On ne t'a mía pas magate ŋu confessé trɔ. quand nous vivions, on Hey. ne peut plus faire. Eyi ke mi nɔ agbea mi meʋu me o eya ta menye fifi yi ke mi ku kple nu vɔ̃ gbogbo yawo míava xɔ wɔ abe aƒetɔ o. Troisième jour, Eye ŋkeke etɔ̃lia, ça c'est quelques minutes, il a fait même. Miti ɖewo ko wowɔ le teƒea tsiẽƒea. Abraham et tous les autres étaient, les Anglais disent, eager. Ils étaient tellement excités d'attendre le salut. A Abraham kple eƒe kɔƒea me tɔwo ɖe awuyaya ɖe dzo dzoxɔxɔ ɖe nɔ wo me be a nya ɖeɖekpɔkpɔ va ɖo mía gbɔ Quand vɔ. Jésus est venu, Eye Yesu va, je suis le chemin. Eye gblɔ be La nye nye vérité agbe kple et la nyateƒea. Eye nye mɔ la, agbe kple nyateƒea. Il dit, nous le croyons déjà. Ye wo be o mi xɔ edzi se vɔ hafi ne va ɖo mi xɔ edzi se. C'est pourquoi à partir de ce jour, Eya ta tso egbea dzia, Seigneur Jésus, Aƒetɔ Yesu, nous te recevons mi xɔ o comme notre Seigneur abe míaƒe Aƒetɔ et notre Sauveur. kple míaƒe luʋɔɖela. Viens, Va donne-nous la vie. tsɔ agbe na Et mi. immédiatement, quand ils ont confessé ça, Eye woʋu eya me zi ɖeka kpɔa, la trompette a sonné au ciel. Ekpea ɖi le dziƒo. Pa, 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 pa. Alors un ange est descendu. Eye mawudɔla ɖe ɖi va zi Il ɖeka. a provoqué le tremblement. Eye wòna be anyigba ʋuʋu. Et Jésus est sorti de la tombe. Eye Yesu do tso yɔ me. Alléluia. Amen. Et c'est fini. Eye evɔ zi ɖeka. Mon frère, Nɔvi, le diable ne peut pas décider ta mort. Abosam ŋutete mele si be wòawɔ tiatia alo atso nya me be wo nàku o. Même s'il fait le projet, Ne gawɔ ɖoɖoa ŋlɔe da ɖi il hã, amène la paraphe à Jésus-Christ. Etsɔna agbalẽa va to na Yesu gbɔ. Et Jésus fait la croix, ça là. Eye Yesu ahlẽ ato eme abe eya madze dzi o. Ça, je signe. Eya ame ɖe mɔ na Ça, o. c'est ton fils, je signe. Eya tɔwoe ta xɔe. Prends-le. Wo ŋutɔ Mais viwoe. celui-ci, Eya ya. celle-là. Me eyi Non, non, nyɔnu non, ya non, ya ɖetugbi ya ya maka asi ŋu o. Alléluia. Amen. Mais pourquoi nous étudions ces choses? Nu ka ta mi le nu yawo srɔ̃ o? À cause de nous les élus. Ɖe mía ame tiatiawo Comme ta. le diable sait que nous irons nous reposer, Eye abosam nya be míayi aɖagbɔ il ɖe mea. est passé par notre ignorance pour nous empêcher, pour nous tuer dans d'autres choses. Edina be yeazã míaƒe si madzemadze alo nu manya bena yeawu mí le go ɖewo me. Mais Gake le Seigneur est venu à notre secours. Aƒetɔ la xɔ na mí. Ce matin, Ŋdia, tu vas te lever. Atso. Tu vas déclarer. Eye aɖe gbeƒã. Nous avions prophétisé vendredi. Fiɖagbea mi gblɔ nya ɖi. Aujourd'hui, tu vas sceller ta prophétie. Egbea atre wò nyagblɔɖia nu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Lève-toi.